Upacara ngaben pinaka swadarma pratisentana majeng yayah rena sane sampun seda. Punika sane kabaosang olih Gede Wirata ring pamargin upacara nganyut I Ketut Aryana sane magenah ring Pantai Matahari Terbit Sanur, Denpasar. Gede Wirata ngwedarang sadurung upacara nganyut sinunggil reraman ipun I Ketut Aryana, kamargiang upacara pangabenan ring Krematorium Mumbul. Upacara karauhin olih keluarga Gede Wirata. I Ketut Aryana seda ring rahina Anggara tanggal 2 Juli 2019, sawatara galah 9 semeng ring RSUP Sanglah. Ketut Aryana madue pinyungkan daweg 6 warsa sane lintang. Keluarga sampun ngaruruh tamba kantos ka panegara Singapura. Gede Wirata nyobiahang indik sinunggil reraman ipun I Ketut Aryana pinaka pegawai negeri sipil sane pinih disiplin. Manut ajahan disiplin punika, dane sang palatra sida nuntun okan ipun majanten sakadi mangkin. Gede Wirata ngwewehin kasarengin adin ipun nuladin parilaksana disiplin inucap. Gede Wirata miwah Kadek Wiranata madasar antuk tetuek puniki setata nyarengang sinunggil reraman ipun kantos I Ketut Aryana seda. Gede Wirata maosang upacara ngaben miwah nganyut pinaka swadarma saha srada bakti pratisentana majeng yayah rena. Hal semacam ini adalah suatu wujud tanggung jawab anak kepada orang tua, yang mana orang tua sudah begitu membesarkan kita mencapai menjadi orang. Inilah kesempatan kita terakhir untuk mengabdi, menjalankan yadnya upakara sesuai dengan keyakinan kita di Bali. Yang tentunya harapan-harapan kita gitu, pengalaman-pengalaman ini gitu, perlu disuri teladani oleh semua kita di Bali, menjadi pakem adat dan budaya yang luar biasa bagusnya sebagai daya tarik pariwisata di Bali itu sendiri. Yang sekarang kita paham era baru, namun yang namanya adat dan budaya ini gitu, adalah suatu kebanggaan peninggalan dari nenek moyang kita yang tidak terukur nilainya. Hanya dengan ini kita akan bisa mengembangkan Bali dengan pariwisatanya, dengan pesaing-pesaing yang begini hebatnya di mancanegara. Risampun upacara ngaben miwah nganyut, raris kamargiang upacara ngroras, miwah selanturnyane pacang kamargiang upacara mamukur miwah nglinggihang Sang Pitara ring mrajan kemulan. Coka Andika, Bali.